က တအိုရဲ့ ဥပဒေကောင်စီ လူကြီးများအားလုံး ယမျိုးချစ်တပ်မတော် အရာရှိကြီးများအားလုံး ယဒေသခံ တာဝန်ရှိသူကြီးများအားလုံး နောက်ပြီးတော့ တန်းစီအတွက် ငွေကြေးအဖြစ် ထောက်ပံ့ပေးတဲ့ ချင်းလန်းအားလုံးကို အခုလို စုံစုံညီညီနဲ့ တက်ရောက်ပြီးမှ အထူးအနဲ့ ဒီကျမ်းမှာ စကားပြောခွင့်ရတဲ့အတွက်ကြောင့် အားလုံးကို အထူးကျေးဇူးတင်ရှိကြောင်း ငါလာပြောကြားလိုပါတယ်။ အားလုံးလေးစားပါတယ်။ ဘုရားသခင်ကိုလည်း ချီးမွမ်းပါတယ်။ ကျွန်တော် ဒီ Supreme Council မှာ ကျွန်တော် စကားတော်တော်လေး တစ်နာရီလောက် ပြောပြီးပြီဆိုတော့ Supreme Council ကို ကြည့်ရရတယ် နားလည်ပေးဖို့ပေါ့ ဖြစ်စေချင်လို့ ပြောချင်ပြီးတော့ slide ပါတော့ ကျွန်တော် စကားပြောတဲ့အချိန်မှာ စေုံလို့ဆိုတော့ ဒီတန်ပြန်လေရဆုံးပြဆွေးနွေးမယ်။နေသူဝန်တင်ဒီကဟင်းချင်နာ သူခါဒီဇန်စာကလာရင်ဒီကချင်ပြည်နယ် hotspot ဆရောဟာစစ်ဟဝါဒီကပြောရတာဒီတဲ့ Atu bantukin kahin kun ma tua in in nei kun ne man kun ne samram thangai ram mo sin la sam ka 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 ba ni te mai kun ne ka kai lom ka chuno ne ne chen ka kun ti ka hin ram chung kam phe tana kan har ma ne ti ka hi ka ri an tha za kan pi ka ban kun ko ti chun kan meeting wa hin zai wa ti chun kan ti tak kan chairman ne van chim bantuk khan hi ka le kan pa le pan hi ka van mu ka ka ram chungah Tedim, Falam, Hakha, Thantlang i kan ruahmi vialte hi ka lei ah kan pale nih ti bak i an kan kan hruai ahcun kan i fonh kho ko lai, kan ta kan phan hrimhrim la tiah thazaang ka van ngah ka hin Supreme Council ah ka kan pale ka zong hi thu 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 ka tel ve ka ziang hi ka lei tluk in kan pale tha um ko ahcun ram chungah hi kan buai lengmang mi hi a ṭha ko lai, ram chung zong ah ka i a ṭha thazaang tampi ka van ngah cu ka si. Le atu hi ram chung kan cawlcangh ning zong hi siaram le kan cawlcangh ning zong kei hi a van ning ka van zoh tikah kan ram chung ding caah a zici taktak lio mi caan a si. Kum sawm chungah caan ṭha caan ram bik kan neih cu atu lio a si. Hi lio caan ah hin CNF siseh, Supreme Council siseh, ram chung party siseh, kan mipi dihlak siseh, kan thil ti khawhnak dihlak kha kan miphun ca kan ram democracy kan hmuhnak ding caah, federal kan hmuh khawhnak ding caah, kanmah kan phung, kan lam kan kong te kanmah te kan i ceih khawhnak ding ah kan hmuh khawhnak ding cu atu bak hi caan ṭha si. Atu lio ah CNF pawl nih chian an hong tuah an hong luhmi hi ramchung dihlak in kan i lawm i an policy le an tuahmi vialte hi kan ṭhohkhan hna. Kan ṭhohkhan taktak hna le kan ṭhohkhan hna nak zong kha an hong tlun i kan rak conglawmh ning hna le kan donmi hna in nan rak hmu kho lai tiah ka ruah. Asinain belte in caan zeimawzat a hong kal tikah kan thazaang a hong dor ṭhan. Kan phut lei in Tidim lei zung kan phanhnak tinak te hna ram chungah hluttaw tiang in a kan duh lo tinak te hna a hong lang. Cucun a leng bia hna hong um tikah hika i zong nan tha chia men lai tiah kan ruah. Kanmah lei zong ram chung lei zong kha kong ah khan heh tiah kan i zuam cuahmah lio a si. Le hi rian kan ṭuannak ding ah hin atu lio ah hin kan dihlak te kan thinlung ai khat hau. Cucun hika lei rianṭuantu atu lio si cu kan miphun bak in phusa kan timtu si. Kan cozah nih amah level bak in a chawnh lio ca a si. Kawl dang ahcun Kachin Karen tuk in a kan chawn duh men maw? Sinain tutan ah kum 20 le kum li chung an nunnak pek le an thi le an thlan i an ṭuanmi vialte a phi kha tutan ah hin lungrual tein kan ṭanṭi khawh a si ahcun kan lak khawh. Sinain cu cu caan ṭha caan sunglawi kan neihmi kha kan lung ai rual lo sual si ahcun kan miphun hi kan tin co hngami kan duhmi vialte kan sungh pin zongah miphun dang nih zeitik hmanh ah kan zeihmanh an kan rel ti lo. A ser zong kan i ser ṭhan kho ti hnga maw ti kha ruah ngaingai a um. Cucaah atu lio caan hi kan miphun caah kan Chin miphun caah caan ṭha taktak kan neih lio caan si. Hi lio ah thinlung a kuaimi tessa a phawkmi an um sual si ahcun kan miphun dihlak in kan rian si. Khoika hmun in dah rian ngeitu nih zeitindah kan tuah lai? Kan mipi nih teh khoika in dah kan i tel khawh la timi kha biatak tein kan ṭuan caan a si timi kha hika hin van fianter van langh ka duhmi a si. Tutan ah hika Supreme Council siseh ka hin a hung chuah tikah upa kan upa ram rianṭuantu hna ram a daw taktakmi hna nunnak le innlo chawva vialte kaltak in a kalmi hna hi bia kan i ruah tikah keimah zong thazaang tam taktak ka ngah. Ram chungah zeihmanh kan nei lo, kan har taktak, ei awk hmanh kan nei lo ti bu in kan dir ko nain. Kanmah nih ramchung rian kan ṭuan kan timi nakin hika kan vun tikah kan pale pawl an rak tuarmi le an neimi vialte bia kan i ruah tikah annih sinah cun chimtlak kan si lo ti kha fiang tein ka van hmuh. Le cucaah cun atu i kan miphun caah zeitindah kar kan hlan lai ti kan ruah lio ah hin kan mipi nih khan Hi ramthlennak ah taktak rianṭuan cu nakin a let in a biapimi cu kan mipi khan an si. Kan mipi nih nan kan dirkamh lawnglawng ah rianṭuantu nih hmai ah kar a hlan khawh timi kha rak fiang ulaw kanmah le kan thil ti khawhnak cio in anih zeidah ka bawmh khawh lai, anih zeidah ka bawmh khawh lai ti kha rak ruat cio timi kha a hmasa ca kan duhmi hna a si. Le atu an ram chung zongah pakhatnak ah zeidah kan tuah ti ahcun Hi kan miphun ai ṭhenmi vialte hi zeitindah miphun party pakhat in kan dir khawh lai timi kha kan i zuam cuahmah lio si. Atu ah ram chungah CNP kan um, Chin National Party kan ti, cun CPP kan um, ENDP ti kan um, atu ZCD, ZNC kha ZCD in rak an van ti le an ngah ve ko lai. Le kha bantuk party kan tampi tikah khan nih khan kan miphun sinak vialte kha kan ṭhuan ding kan thazaang vialte kha a kan ṭhit ṭhan lengmang. Cu kan i fonh khawhnak ding ah tu hi heh tiah rian kan ṭuan i CPP, CN, CNP le ENDP cu min minthutnak hnatlaknak zong kan tuah dih cang. ZNC hi kan tuah lio ah party an ṭhawng rih lo ruangah kan i hngih khawh lomi si. Atu an van ṭhawng ve ahkhan cun zeitindah kan i fonh khawh lai, zeitindah hmunkhat te ah miphun party pakhat kan dir khawh lai timi kha ramchung zong kan ti khawh tawk in heh tiah kan rak i zuam lai i ramleng kan pale dihlak le kan Chin miphun nih rak kan theihpi u. Khoika dah kaa chungah kan bawmh khawh ve hna lai ti kha rak kan ruahpi u ti kha a hmasa sawm ka van in duhmi hna a si. Caan tawite chung seh nan duhmi halnak le ruahnak tu ah khan tam deuh caan hman kha timhchih ruangah khan cun a pahnihnak ah a rauh hlan ah NLD party a dir ti ve cang. Hi party hi Kawlram ah cun vawleicung dihlak nih Aung San Suu Kyi an theih dih, an ṭhohkhan dihmi si. Hi NLD party kong ah le Daw Aung San Suu Kyi kong zongah kan miphun nih i ralring usih ti ka duhmi cu Daw Aung San Suu Kyi cu Kawlram democracy hmuhnak dingah zakhat zakhat kan ṭhohkhan i ramchung tlangcungmi party paohpaoh nih asinain kan miphun kong ca tu ahcun ceih ding tam tuk a um. Zakhat zakhat ah chungah kan ṭhohkhan kan phu kho lo. Zeiruangah federal kan hmuhnak ding kong le a dang kan ca kan kan zince hmuh kanmah te kan uk khawhnak ding kong le he atu tiang ah hin a kaan fakpi in a kan chimpiaknak caan hi tlawmte rih. Kanmah miphun party Nginawng Cho party kan ti tlangcungmi dihlak Kachin an um rih lo ruang kan i fonhmi lawng nih hin statement kan chuahpiak. Federal in kan pek ding hna si ko, a herh ko cang. Kum 60 zong pe an khel ve cu a hmaanmi si vawleicung uknak ti zong kha kan chimpiak tiah voi tampi statement kan chuah hnu cio ah hin anih hi atu tiang ah hin tlawmpal te lawng tlangcungmi kong hi a ka van ngan i voi hnih thum te lawng a kan chimpiak mi si. A thinlung taktak in a kan daw maw daw lo ti kha kan mipi zong nih rak ruat u. Cucun anih hi Kawl miphun party bak a si ko. Cucun Kawl biaknak a biami bak a si ko ti zong kha kan philh lo dingah kan thinlung ah tlang peng seh ti ka duh. Aung San cu a pa a pa kha kum 30 le kum hnih lawng si. A thih ah khan 30 le kum hnih lawng si. Aung San Suu Kyi hi kum 67 si cang atu ah hin. Aung San Suu Kyi cu vawleicung fimnak tampi a la i Paraku boih a ngahmi hmanh hi a pa kum zat cu si cang lai tiah kan ruah. Sinain cutluk in a fimthiamnak a tei i a pa kum let tiang atu a nung ko lai. Tlangcungmi kong ah hin a pa nih a kan dawt tluk in atu tiang a kan dawtnak hi kan hmu kho lo. Amah NLD chung hrimhrim ah khan a tuah khin tlangcungmi hi EC ah a thim tla lo. A tiang in tlangcungmi kong ah a ruah tikah hin kannih tlangcungmi nih hin ramdang nih Aung San Suu Kyi Aung San Suu Kyi an ti tikah vei fak tuk in pat tiang in luan tuk tiang in kanmah miphun party hna lonh riangmang tiang in thazaang tampi sual maw ti zong kha rak ruat usih ti ka duh. Le amah he cun anmah NLD he cun a si khawh chung in maha phoih ding cu kan i tim. Asinain a sawsawh in phoih kan i tim lo. Zeiruangah atu a Kawl cozah nih tlangcungmi vuanci ṭhan ah 34 ummi chungah vuanci pakhat pek hmanh a kan sian ṭung lo. 34 chungah vuanci pakhat hmanh a kan pe siang lo tu ah hin. Anmah nih tlangcungmi pa pakhat cio kan pe hna sehlaw 34 chungah pasarih a kan pek lai, 27 a tling. Cu zong cu a siang lo. Duh vuanci hi vuanci ṭhan ah pakhat ah pahnih hna an khan hna le 40 reng lo pi um. Asinain cu zongah duh vuanci zongah tlangcungmi pakhat hmanh a kan khenh siang lo. Le kha cozah kha tu lio ah federal kan pek la timi zong hi amah pek ding cun a kan pe bak hnga lo. Kanmah nih biatak te kan lak, kan tuah i kan hal lawnglawng ah hin lak khawh ding si. Anmah nih cun a kan pek la ti hi a ruah zong kan i ruahchan ding si. Cucaah cun hi kha vialte kha ruat in NLD he mahamei kan tuah lai kan timi zong ah hin tlangcungmi kha zeitluk in dah a chu ciacia i vuanci ṭha zong dan zong zeitluk tiang dah na kan pek lai. Cun zeitluk tiang dah na kan tuahpiak lai? Kan duhmi ti hnu lawngah khin mahamei tuah ding hmanh ah hin kan ruahmi si. Amah cu kan zumh, sinain a dang a hawi le kuan vialte kan zum lo. Amah thi sante, pawngsan zong amah cu kan rak zum pe pin lung sa sok kan chuak cu. Amah thi le zeitluk kan ruah? Tapung ah kan chuak dih. Atu hi tluk in harnak kan tong ko cu. Cucaah cun hi NLD le Aung San Suu Kyi kong ah hin kan thinlung deuh tein kha zong kha ruat usih. Cun pakhat fianter ngai ka van duhmi cu Aung San Suu Kyi hi amah an chuah NLD an chuah zongah atu a chekha pre kan rem lo tuk ahcun ai rem lo ko zeitik hmanh ah tamra a chuak kho. Amah tamra a si lo ahcun a party nih cun a hawile nih zeitik hmanh ah tlangcung mi kha an kan dawt lai, kan zumh lai, kan duhmi an kan tuahpiak lai ti ruat fakfak a si. Zei kong ah tiah cun pongmah sawmnga bu kua sa lung ah zeitin ka ṭial. Tamara a si dingmi paoh cu a pasal le a fale ramdang mi an si bak la lo ti ka si. A fawinak bik cun cun a tampi ramdang awza khan a si la ti pawl tampi ei ṭial. Le a cheu tu ah hin next election ah cun NLD ṭhawng la Aung San Suu Kyi tamara a chuak la timi tampi a ruatmi kan um. Le kan miphun chungah kha Aung San Suu Kyi hi chekhat pari ai rat lo ahcun zeitik na tamara a ṭuan kho lo timi kha kan thinlung zong a rak thei dih usih ti ka duh. A ṭuan kho bak lo. Cun amah ca nan rak ngah lo maw tiah biahalnak tampi in kan tuah. Nizan TV State Department he kan i ton lio zongah Aung San Suu Kyi kong voi tampi in ka hal. Ada sipuazi paih kong le Aung San Suu Kyi kong tampi American cozah he kan i ton ko an ka halmi si. Le cu zong ah cun ka chimmi cu amah cu kan zumh ko, asina belte in a hawile cu kan zum ko hna. Le Suzan amah hi tamara ṭuan kho ding si lo. Upadi nan rat piak la maw? Kan rat piak la lo. Zei ruangah tlangcung mi ti le hawkso tampi Rangoon ah kan tuah cang. Europe nih tampi an rak kan tuah piak. England nih tampi an rak kan tuah piak. An kan hal tawnmi meithal pakhat si. Aung San Suu Kyi caah ramdang miphun kha a va zong a fale ramdang a simi kha Kawlram ah tamara ṭuan seh ti upadi rat piak si lo. Upadi cu pakhat ca lawng si lo. An hnu ramdang vialte kha bantuk kha Kawlram ah ramdang mi tamara an rak tuan. Cucaah cun hi cu pei rep ding ah ahohmanh tlangcung mi zong nih hin a miasung nih kan duh lo ti kha kan langhtermi a si. Le kha zong kha kan mipi nih theithiam usih ti kha va chim ka duhmi si. Le cucaah cun hi pin kan kalnak ding lei ah hin kan miphun party pakhat in kan dir i kanmah kan kan kong kan lam cu kanmah miphun bak nih kan ceih i NLD he kan vai pe ti zongah kan vai fonh khawh ding si zongah kan duhmi an kan pek lo ahcun hiti khan cun a sasuan kan kal ding si ti lo ti kha hika hin tlawmpal te nan ca kan in sawm duhmi hna ka van in sawm duhmi hna si. Hi pin kan kalnak ding ah hin mipi nih nan kan dirkamh lo ahcun hruaitu pawl hi mipi um lo democracy ahcun zeihmanh chim awk kan tlak lo timi kha pakhatnak democracy ahcun pakhatnak mipi nan si ko i a pahnihnak zong mipi ṭhiamṭhiam, a pathumnak zong mipi ṭhiamṭhiam kan si ko. Cucaah cun kan mipi kha hi ramkhunnak ah a biapi bikmi kan si. Hruaitu nak kan biapi deuh timi kha nan thinlung ah rak put law hi bantuk Mexico kan chim lai, ram kong kan ceih lai tikah kei ka rian si lo timi hrimhrim um loin ka rian bak si. Hihi ka miphun ca Lairam ah ummi kanmah hi ka rian kan ṭuan cuahmah mi zong kan Nazi ṭhat lo ruangah timi thinlung ngei in kan i tel ve bak a hau timi kha kan thinlung ah phungchim i tel peng hna usih ti kha kan sawm duhmi hna si. Le chim kan duhmi tampi ko na halnak cu kan chim than te cu vial si tampi lunglawmhnak ka ngei.